Le pa i le foe e mapu i le too e pe upu e fai i le fale Manono, ia po upu foi e fai i le aiga tautai, mamalu paia o sa ma faiga o oe le atunuu pele Samoa. Fai mai lava upu a toeaiina o le vao e filifili, o le fue lavelave, e leai se poto ma se vave e mafai ona autalatalaina, taoto a o se atunuu ua uma ona tofi, ia ae pei o se loto foi mai le moana ua uma ona aisa. O ou paia faale-talalelei, o ou mamalu faale-Malo, ia aemaise o paia ma mamalu faale-atunuu, ia, o le a taoto ia faaatumua a le tautai i le liu o le vaa, aua o oe o le atunuu, ia, e le toe tau laeia le maa osofia i ou mamalu. Mai lava le matafanua seia paia le faletapaau, ofo alofa atu le tautua a le EFKS TV i lana polokalame masani lenei ua faaigoaina o le Salepule i lau fita faafogafoga ma le maimoa mai. Momoli le agaga faafetai ma le faamalo i a tatou paaga lagolago e pei ona i ai le tautua faifaipea a le moatoga mai totonu o si o tatou atunuu, ia ae a le palefeagai mai o le SUS ma le Samoa Tasi, ia i lo matou filivaa atu i nei i totonu o le Malo tele. I le ogatotonu o lenei vaiaso, i le faaopoopoga o le tatou kalama, o lea ua maua le avanoa fesootai ai ma le Afioga i le Taitaifono, o le Susuga i le Laulelei Leuatea Polataivao, le Afioga i le Minisita, ia a o se Sui Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, aua le faaopoopoga o le tatou polokalame e pei ona masani ai, ia a o e maimoaina le auaunaga lenei e le gata i le televise i totonu o le tatou atunuu, ia e faapea foi i luga o le upega tafailagi. Malo a foi lau maua, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Taitaifono, ia malo foi le faatoatoa i ou faiva manaia i le ogatotonu o lenei vaiaso. Ia, i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le maimoa mai e si o tatou atunuu i lenei foi tauafiafi manuia, iu ai foi o galuega i lenei aso Samoa, aemaise outou faiva alofilima, malama ua sola. Faatalofa atu ai le tatou polokalame lenei o le Soalepule i le maimoa mai e si o tatou atunuu i Samoa nei, ia aemaise foi le tapuaiga a Samoa tafa i fea o le lalolagi. Ia, ailao afua le Atua, viia oe i lou alofa ma lou agalelei. Mafai foi ona maua lenei laolao taua e faaauau ai le ta polokalame Tapuala. Ia, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia, fai atu lava ma le agaga faafetai o lo o maua lou malosi. Malo le soifua manuia. Ia, e pei lava foi o upu e masani ai e tala foi a le atunuu e tupu lava matagi i liu o vaa. Tupu foi le malosi pe a vaavaai atu i lo outou soifua galulue ma le soifua tautua, aemaise lo outou tali valaau i le faaopoopoga o le tatou polokalama i lea aso ma lea aso. Malo lava le faamalolosi. Faapea o matua e vaivai vaeatu lau Afioga i le Taitaifono, ona e le o se mea laitiiti lea na feagai ma le Vaega Faaupufai i le faaiuga o le vaiaso, le amataga o le vaiaso. Ioe, ia, manatu lava e maua foi le taimi e maua ai le malologa. Fai si pisi tele o lenei vaiaso, ia, e le gata o le faamanatuina o le tatou Malo Tutoatasi, ia, a o nisi foi o fuafuaga sa feagai ai ma le Vaega Faaupufai. Ia, e faafetai ai i le Atua ona o le maua o le taimi malolo. Ia, ma e i ai foi le talitonuga e oso pea moealuaga fou, ia, pe a lava le taimi e fai si taoto. A o lo o manuia mea uma. Ia, o le agaga fiafia lena, agaga faafetai. Ia, o le nofo tatalo foi lea a le paia o le aufaigaluega ma le mamalu o le tatou atunuu, ia maua lo outou soifua laulelei aua le tautua ia Samoa. Ae manaia le ta amata mai ai i lau Afioga i le Taitaifono, ia, i le faamanatuina o le 62 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi, ua i ai suiga ua matauina i le faagasologa o le polokalama, ia, o le faamanatuina o le tatou Malo Tutoatasi. Ae aumaia lau o le finagalo i lau Afioga i le Minisita, ia, i le vaai mamao, aemaise, ia, o la outou faatofalaiga ua manatu ai i sea faiga, ia, mo lenei taimi ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te iloa o lena ua maea ona saunoa atu ia le paia foi ma le mamalu maualuga o le Komiti Faapitoa Sa gafa ma le lauliliuina lava o le fetuunaiga o le faatinoga lava o le tatou Tutoatasi. Taitaifono ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia aemaise Faauluuluga o alii ma mamalu o Faauluuluga o Matagaluega sa gafa foi ma le taupulega, fuafuaga lava e fetuunai mai lea taimi i lea taimi. Malie. Ia, ma e leai lava se mea e soona faia e aunoa ma se fuafuaga tatau ma se faamoemoe ina ia fetuunai ia tulaga foi o mea tutupu mai lea taimi i lea taimi, aemaise foi le tele o se aoaoga na tupu mai ia tatou i le taimi o le faamai. Aua pei o i lea na amata ai loa ona suia tulaga o taimi, ia, ma aso, ia, ma tulaga lava o mea e tulai mai i lea taimi, ia, ona o mea sa tutupu ma tatou limataitaiina ai foi i taimi ua sola. Malie. O le tatou sisigafua lea na uma nei na pau agai i le Aso Toonai. Ia, ma faamoemoe ai fetuunai ona ia talafeuga le lotu, ia, ma le taimi e faatino ai le sisiina o le fua i se aso o le vaiaso. Ia, o le Aso Toonai e tu agai i le Aso Sa. Ia, ae pei sa fetuunai le mafaufau ma le lagona o le Komiti ma le Taitaifono. O le Aso Gafua le aso talafeagai ona o le Aso Sa e tatau ona fai le lotu. Ia, ae Aso Gafua loa usuai i le aso ua faatulagaina. Ia, e pei lava ona fai atu e sui lava faiga ae tumau faavae, e le suia ai le aveesea o le mamalu, le maualuga ia ma tapenaga masani o le Tutoatasi e pei ona i ai. Ia, ae masalo ua manatu foi le Taitaifono ma le Komiti ina ia tatou fetuunai mo lenei taimi a o tatou faasolo pea taualumaga o mea tutupu mai lea taimi i lea taimi aua le faamanatuina o lenei foi aso taua. Malie. Pea lava la tatou te fetuunai ai, e le fou le mea lea o le tasi le aso ia ma tulaga foi o le tuuvaevaeina o le aso e tapena ai le lotu, ia ma le aso e faatino ai le sisiina o le tagavai ma tulaga o mea faapena. Ua tatou vaavaai foi i tulaga o le soifua maloloina o nai o tatou tagata. Malie. Aua ana e silasila nei, ana faapea nei la e faatino le tatou sisigafua i le Aso Toonai, le aso tonu 1 o Iuni, tele lava lona aafiaga i le faaletonu o le tau sa i ai. Ia, mo. Na matuai tele lava le tulaga sa faapea foi e oso ni matagi faatautau, aemaise foi tulaga o le faaletonu o le tau. Ia, e ui lava la na fetuunai i le Aso Gafua, ae sa tau lava ina mauluulu e le i faaletonu tele. Malie. Ia, o tulaga lava ina ia matau, aua ua ese nei aso ma le tulaga ua oo i ai suiga o le tau ma le faamoemoe Tapuala na e te silafia. O aso ia ke faatimu mai le taeao e po a e faatimu. A o le taimi lenei, e le umi lava. Ia ma iloa foi ua oso le pueia o lea e pisi le dengue fever, o le fulu e le o motu, o lea foi lava e taavilivili le Koviti. Ia, e tatau la ona tatou faatatau le fuafuaga e talafeagai mo le taimi. Ioe, ia aua ne i umi o faalala tamaiti ma tama aoga, ia ma le mamalu o le atunuu o e o lo o auai savali ma mea uma, aua foi ne i umi o timuia. Ia, e pei o tulaga na, e i ai lava le talitonuga ma le faamoemoe tatou te fetuunai pea mo mea lelei. A o le faataua ia, ia o lea sa tatou vaai i ai. Sa tatou tatala le avanoa e fai ai le tulaga lea o le faataua lava o celebration nei i totonu o nuu ma afioaga. Lea sa tatou vaai i ai, ia, ua agai foi le afioaga o Vaimoso ia e faamanatu lava le latou sisigafua. Ma ou te talitonu o se mea lelei lea mo le lumanai e tatau ona fotufotu i ai le tatou atunuu, ona sa tatou faatupuina i le taimi o le Koviti. Sa fai lava le fiafia ia ma le faatasiga a le itumalo ia i le itumalo. Celebrate lava le itumalo ia i le itumalo e le feoai. Ia ma fai lava le tulaga o le fiafia ia ma auai faatasi i se mea tasi, ia ma le le mafai ona omai faatasi i Tiafau po o Mulinuu. Ia, mo. Ona i ai lea o le talitonuga atonu o se mea lelei mo le lumanai i le tatou vaai, ia e le tasi se nofoaga e tatau ona celebrate ai le tatou Tutoatasi. Tatau lava ona mafai ona fai i nofoaga uma e finagalo lava i ai le itumalo po o fea lava e faatino ai. Ia lea lava la ua tatou matau i lenei foi faamanatuina o le tatou Tutoatasi, ia, o lea lava na faatino e le afioaga o Faleata muamua. Ia ona o le faamoemoe o le tasi foi lenei malae taua ona o le mea sa tupu ai le amataga o le fotufotuai o le mau a Samoa. Ia e ala i le faataunuuina o le tatou Tutoatasi. E taua, tele lona taua. Ia, ae faatilo lava le laumea i Mulinuu ma Tiafau. Lea lava la na tatou faatino lava la mea uma i le aso Gafua na mavae nei. Ia ma o se tulaga lava e tatou te tilotilo ma vaai mamao pea i tulaga o le umi, o le taimi, o tupe faaalu, ma le tatou faataua e le mafai ona tuua. Ae ua manatu le Taitaifono ia ma le Komiti, ia tatou te fetuunai lava mo mea lelei. A o lona itu taua i tatou aso taualoa, 60, 65, 70, 75, ia ou te iloa o aso na e tatau ona matuai tatou toe tilotilo lelei ai, e fua i ai ia oo atu i lena taimi, ia o anoa mea uma i le lautele, i le tulaga lautele. Ia pei lava o tulaga foi ia, ia tatou faapopoa, ia ma tatou tapenapena i se aso tele e fotuai mai se taimi, a o tatou talia. Ia ma o lau na matau ia te au lava ia, i le tulaga finagalo foi o le Taitaifono, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Komiti, ia ae le uma ai lava le tulaga o le faataua, lea lava sa tatou faatinoina. Malie. Malo faafetai, ia aua e pei e moni ai au i le saunoaga e ui lava e le i faataunuuina nisi o polokalame, a o lea lava sa faataunuu le itu taua, o le sisi lava lea o le tagavai o le atunuu i Mulinuu, ma auai foi le Malo ma ana paaga aemaise o tatou Malo faaaloalogia, o lea lava sa faataunuu ia ia fuafuaga uma. Ae ese le taua foi lau Afioga, aua lea na tatou amata mai i nai tausaga ua alu, i le taumafai lava lea o itumalo e faamanatu lava i totonu o itumalo, pei foi la le faamoemoe o Vaimoso. Ia ta vaai atu i le lolofi ane o aoga a le itumalo, ia ma auaunaga o lo o galulue i totonu o le itumalo, e ese foi le lagona o lea taeao lau Afioga. E pei ona ou fai atu Tapuala, e ese lava le lagona o le auvasa mamao mai e tauofaga mai ia ma faatasitasi i Tiafau le mea sa tatou i ai. Ese le lagona o le ofaga lava o le itumalo ia i ona malae ma ona maota. Moni lava. E sa tatou molimauina i le taimi o le Koviti. E ese le taua ia te au i le mea lena leaga sa fai ai foi le sisigafua ia a lou itumalo. Ia. Ioe, na avatu alii sili o le nuu, sisi le fua. Ia, ma fai mea uma pei lava o mea ia e tutupu i Mulinuu. Ioe, atonu foi o polokalame ia o lea ua faasolo i tua i tatou polokalame atinae ma polokalame faamaite i mea e tutupu i nuu. Ioe, o lea ua faasolo i tua i tatou fono faavae le mataupu. O sisigafua, o uluai seleselega, o faalelegapepe, o mea uma na sa fai na o le taulaga. Mo lava. A lea ua matau, leai ua tatau ona tatou tilotilo i le tatou mau lea o le faasoa i tua. O le tatou decentralize lea tatou te talanoa ai pea, o le mea e lelei i Apia, mea foi lena e lelei i nuu tua. Ia, ma o lau lava lea mau i le, ia, ona e pei se i o eleele lava o Faleata o lo o i ai foi le vaega i eleele i Tiafau. Ia, mo. Ia, a tuu lava i le mea na tupu foi ia Faleata ma Vaimoso, ua matua talafeuga lava, leaga o le malae lea, o Vaiala lea, ioe, o le mea na ofaga i ai le atunuu ina ua loma le filiga-afa ma le filiga-tofa a Samoa, ua tatau ona tulai e fai le mau e fai ia Siamani e o ese. Tuu mai Samoa o le a tapena lona Malo. Afai la e fai le sisigafua foi ma le faamanatuina a le itumalo o Faleata, ua talafeuga. Ia, ae tele foi isi tapenaga a isi foi itumalo leaga e tele vaega o le atunuu na omai ai tagata na omai i le mau. Ioe, ia, e le i faapea foi na pito tasi. o mea uma lava o Samoa ua ave i ai le faataua o lenei vaitaimi ma mea na tutupu ai. Mo. Pei foi ona tatou talanoa foi i le taimi o le Koviti, o taeao, taeao o le talalelei. Ia lea foi sa tapena. Malie lava. Ioe, o itu taua uma na tatou te vaavaai ai, a ia maua le tulaga foi lea o le omai o tagata uma e aafia. Ia auai tagata uma, ia aua ne i tau o se vaega. Ia lea la na tatou matau i le sisigafua a Faleata. Ia, o aoga uma lava i totonu o le itumalo, o falefaigaluega i totonu o le itumalo, ua foliga ai o se mafutaga ua faapitoa lava i tulaga o le itumalo, ia ae tele lona taua o le faamaopoopoga. Ia, a faapea la lea e mafai ona fai e Faleata muamua, e mafai uma lava ona tuu mai faatasi pe a faapea o le a tauaofa'i le Fale Vaimauga, Faleata, ia faasolosolo atu ai le Fale Tuamasaga, o Aana, o Atua. Ia faapena foi la Salafai, Faasaleleaga, Itu o Tane, Itu Asau, ia Salega, Palauli, Satupaitea. Ia, ona e silasila lea, o mea uma lava e mafai ona fetuunai ai mai lea taimi i lea taimi. A o le itu taua Tapuala, o le auai faatasi uma i le mea tasi e tapena ai lenei celebration atoa, e le gata o tagata uma o le itumalo, ia a o mea uma o latou uma e maua le avanoa. Malo, malo faafetai. Ia, o faamaite lava, ia aemaise o le silasila mamao ina ia mautinoa ia e manuia si o tatou atunuu. Ia, lea la e pei na taualuga le faamoemoe i le sisi ane o le tagavai o le atunuu i le taeao, ia, i le faamanatuina o le 4 tausaga talu ona fanau le Vaega Faaupufai lea ua tu mai i le foe o lo tatou atunuu. Ma e o se vaaiga matautia lau Afioga, na tatou auai i le le isi foi faamanatuina o le, ia, e le i maua le tulaga le pe afai e sao lau vaai, lea na i ai le amataga o le vaiaso nei lau Afioga i le Taitaifono. Ia, o le agaga faafetai ia Tapuala ona ua faataunuu ma le manuia foi le lona fa lenei o le faamanatuina o le tausaga Toala Faaautama. Malie. O le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma na lava e te silafia Tapuala, o le faamoemoe lava ia o le fanau mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia na tapena po o fea tonu le aso e tatau ona faapineina ai. Ia le upu lea faapea o le aso lea sa faavaeina ai. Ei. Ma e le laitiiti le tulaga i mafaufauga foi na tapena, ona e tatau lava ona tapena i se aso e i ai ai se mea lelei na tupu i le atunuu i le talafaasolopito. Taeao o le atunuu. Ioe. Malie lava. Sa fetuunai ai lava muniao ia i matou foi o e na i ai le tulaga o le tapenaga o mea uma, ina ia mafai ona maua le aso tonu. Ei. Ia ma iu ai le tofa. Ia, o le a tatou filifilia le aso muamua o Iuni, ona o le mafuaaga, ia, o le aso na tutoatasi ai Samoa. Moi lava, mai pulega. Ioe, o le aso na tulai ai le tulaga o le avea o Samoa o se Malo Tutoatasi, na mafua ai lava ona filifili loa le aso muamua o Iuni. Ia, ma o i la lea na mulimulitai ai le faamoemoe, o le a lava le aso e celebrate ai ma faamanatuina ai le Tutoatasi o Samoa, o le aso foi lena e faamanatu ai le fanau mai o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o lea la sa tapena faatasi ai. Sa manatu foi o le a lava le aso e sisi ai le fua, pe sui mai foi mai le aso muamua i le aso 3, e mulimulitai lava ia le aso o le sisigafua e sisi ae ai le tagavai o le atunuu, ia ma le aso e faataunuu ai le faamoemoe o le faamanatuina o le aso fanau. Ia, ma e lagona le agaga faafetai i le Atua ona o le tau i manu, aemaise foi le taunuu ma le manuia o lenei faamoemoe taua. Ia, e le toe fai atua se tala, Tapuala. Lena ua sila maimoa mai Samoa i tapenaga uma lava sa tapena. Sa tapena lava ma le talitonu e manuia, ia ma saogalemu aemaise le faafiafiaina o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e ala i le tapenaina. O le lona fa lenei o tausaga Tapuala. Ioe, sao lava. Ioe, a e silasila, ia, e le i toe i ai lava se faamanatuga o le aso fanau ina ua mavae le tausaga muamua, tausaga lua, tausaga tolu. E le i i ai ma se toe manatu i se tulaga lea, ona sa i ai le faamoemoe se i tapena muamua le tulaga o le faamautuina o le Vaega Faaupufai. Malie. E lava na silasila mai foi ma maimoa mai le atunuu i le tele o galuega sa taumafai e faatino, ia aemaise foi luitau o mea uma sa feagai ai mai lava i le faiga palota, ia seia oo i tulaga tau faamasinoga, ia seia oo mai i le tulaga o le tau faamautuina o le numera, ia seia oo i le tulaga o le tau faafoeina o le Malo seia oo i le tulaga e tatau ona i ai. Malie. Ia, a lea loa la ua oo mai i le tulaga ua i ai le fuainumera ua faasolo ina taunuu i le taunuuga o le taunuuga lelei, ia ua manatu loa, ia ua tatau loa ona tatou tilotilo, ia ua tatau loa ona faagasolo le faamanatuina, faamanatuina aloaia o le 4 tausaga faasolosolo atu ai. O le mafuaaga Tapuala, ua manatu e tatau pea ona ave le faafetai ma le faamanu i le Atua. Malie. Ia, ona oo loa lea i le tulaga ua tatau pea ona fai se faafetai i le atunuu. Fai le faafetai i le aufaigaluega paia a le Atua. Fai le faafetai i le tapuaiga a le itumalo uma o lo o aafia i lalo o le Vaega Faaupufai. Malie. Ia, fai le faafetai faapitoa i le aulagolago uma. Ia, ma e o lo o i ai le talitonuga i totonu o le faafoefoeina ia ma le tapenaga o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, itumalo uma e 35 o lea ua i ai nei le fuainumera. Ia, ma ave le faafetai i le aulagolago uma o lo o i le lalolagi atoa. Ioe, o le mafuaaga lena o le tapenaga tele lea na fai Tapuala ona o le mafaufauga ua tatau ona agai loa i le isi tulaga ua mavae atuvasa Ia. o finauga. Ia, ua manatu foi ua mavae atuvasa o le taumafai e faamautu tulaga uma sa tapena mai ai le faigamalo mai le uma ai o le palota, tau i faamasinoga, ia agai e faamautu le faigamalo, ia ua manatu, faamata loa ona tatou mapu i Fagalele. O le mafuaaga tonu lena, ne i matau mai le atunuu po o le a le mea sa le faamanatu ai le tausaga 2 ma le tausaga 3. Ia ua manatu ua amata loa ona vavae apefoe ua amata ona sologa lelei taualumaga o le faafoefoeina o le faigamalo ma le faatinoga o ona tiute fai, ia aemaise foi le faatinoga o ana matafaioi faafaigamalo. Ia ua manatu ai loa e faasolo loa i le tulaga lea. Ma e faaleoina ai le agaga faafetai tele lava i le matau ma le silasila mai a le atunuu o e uma lava sa auai. Ia, na sa e silasila mai i le tulaga o le faasologa o le mataupu, i le tulaga o le toatele ma le mamalu na aufaga potopoto atu i lea po. I mamalu faale-talalelei, tainane foi mamalu faale-atunuu, ia tainane paia faale-Malo ma tatou malo mai fafo. A o le tulaga faagaeetia, ia, faafetai i le Atua sa i ai le lagolago, aua le faasologa Tapuala o le mataupu, ia, sa alu lava i tulaga o le tagiilima lava le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Malie. Ia, aua e le faapea e ninia faatasia, e ese lava le aulapa uta, ese le aulapa tai. O mea lava ia a le Malo, ia o mea e fai e le Malo. E ui foi lava sa faapea nisi, ia, ai o nisi o tulaga ua lilifa i ai le faamanatuga o le Tutoatasi, ia ona o le faamanatuga o le Vaega Faaupufai. Ia, o le ala lena o le matou lagolago i le tulaga o le aso fanau lava ia, o le aso fanau ua atofaina o le aso 1 o Iuni. E le mafai lava la ona tuua le faia o le aso fanau ona ua uma ona atofa. Mo'i lava. A o faagaoioiga uma ma tulaga uma sa tapena, sa tapena lava i lalo o le tamaoaiga o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea la na silasila ma maimoa mai i ai le atunuu i le tulaga i le po lea. Ae e lagona le agaga faafetai, le agaga faamalo ona o le taupati mai. E le gata o itumalo uma, ia aiga, paolo ma gafa, ma uo ma e masani, ia o kamupani uma sa latou agai mai e faatau uma ia laulau, ia ma meaalofa, siva Samoa, ia ma le foai na momoli mai aua le tapenaga o le faamoemoe, ia, viia le Atua ua tau i manu mea uma. E le gata foi la i e uma sa aafia i le po, ia, ae sa aapa mai foi le aao o le aulagolago i atunuu mamao. Masalo pe... Ioe. O le toatele, ia, o le paia o le aufaigaluega sa omai lava i le fono i Malua ma malolo ai nei, ia, lea sa auai uma. O le toatele foi na malaga mai le Sisigafua, ia, ma toe auai foi i le tatou aso fanau. Ia, ma le toatele masalo pe e 49 Samoa, e lafo mai le tupe mai Amerika ma Niu Sila ma Ausetalia, ia, ae sisiva atu i ai le auvaega lea i inei i Samoa nei. Manaia. Ia, ma o le tulaga faagaeetia lena, ae faafetai i le Atua ua tau i manu ma sa vaaia foi le tulaga o le taufiafia. Ia, ma le tausaafia, aemaise foi le maua o le agaga faaleaiga sa matauina i lea po, ia, leai lava se peau e laga. Sa i ai le fiafia, ia, ma le talisapaia o tulaga foi sa i ai le tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia lava taumafa, lava vaiinu, ia i ai faafiafiaga lelei, ia maua le tulaga o le matagofie ma le teuina lelei, ia, ma le tulaga ina ia aua ne i i ai se mea e tasi e faaletonu. Sa tele foi ia nisi o le augasese, tapenaga o mea uma, ia aua e le se aso laitiiti i le matou matau, o le aso taua. Le aso foi sa i ai foi nisi o tama fanau a le atunuu ua iloa i tulaga tau faafiafiaga, ia aemaise foi tulaga o faafiafiaina o aso faapenei. Ona ou manatu laia sa tulaga sa i ai le tulaga o le faatumulia ia ma le faafiafiaina uma o le tatou atunuu i lea po fiafia. Malo faafetai. E ese le taua o vailiu ia ua oo i ai le saunoaga i lau Afioga i le Minisita. O le tali foi lea i nisi o upu, aemaise o lafoga ua tuuina e nisi i luga o le upega tafailagi, ma tau mafai ai e tauvaleina ai le faamoemoe o lea ua faataoto e le Malo, ma e taua tele. A le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia ua iu manuia le faamoemoe, e leai lava se mea o tupu. Ia, aua sa taumate foi i le ete taumate faameataitai, ia ne i oso foi le alii o le lalolagi i ni ana faaosoosoga ma nisi tulaga, ia ae faafetai ma faamalo. Ma e molimauina lau Afioga, e fai foi lava se toatele o tagata na malaga atu i Niu Sila ma Ausetalia. Ia atonu o i ai lo latou agaga foi lea e lelei le o atu i Samoa, ia ona omai foi lea faatali atu aua o lea e foufou malaga mai le Vaega Faaupufai. O le itu taua sa ou manao e faaali i le po lea Tapuala, o le tala faasolopito. Malie lava. Aua foi o i tatou te toe tilotilo ai i le amataina, ia aemaise foi le tulaga o mea na tutupu ma le savaliga. Aua o aso ia tatou te tomanatu ai, o le a le mea na tatou asaina mai le 4 tausaga talu ai? O le itu lena sa ou manatu e faataua tele i le po lea. Ioe, a manatu i ai ae le i maea le nofoaiga lea na uma nei, ae ulufale le uluai sui i totonu o le Maota ua lesitala aloaia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae le i maea le Paeaiga lea na uma nei, 2016 i le 2020. Ina ua uma le faiga palota laitiiti, ina ua lesitala le Vaega Faaupufai i le aso 30 o Iulai 2020. filifili le Vaega Faaupufai e fanau le Vaega Faaupufai i le aso 1 o Iuni 2020. Ia, faamaopoopo ia ma filifili ai o le a resitala le Vaega Faaupufai i le aso 30 Iulai 2020. I le Paeaiga lea na uma nei. Ia, ona faatulai ai lea o le filifilia o le uluai sui resitala i totonu o le nofoaiga lava lea na uma nei. Ia, lea na mafua ai ona fai lau faiga palota laitiiti ia Aokuso. Mo. Ioe. Ina ua e faamavae. Ioe, ina ua ou faamavae aua e le mafai ona faatu le Vaega Faaupufai pe afai e le faamavae. Ei. Ia, o i ina na fotuai ai e tatau ona faamavae lelei, ia ae faatu le Vaega Faaupufai ina ua iu le taupulega, ia, e tatau ona resitala loia, ia ma ia i ai se sui auai i totonu ae le i maea le nofoaiga lea na uma nei, 2016 i le 2020. Lea na ala ai ona fai le faiga palota ia Aokuso, toe foi mai, ia ona omai loa lea faaauau le ia Oketopa le faatautoina, ia ma i ai loa le sui resitala aloaia muamua i totonu, ae le i maea le nofoaiga. Ou te manatua ai i lau Afioga vaeatu le fau saunoa. O vaavaai atu i le tuuina atu i le alititai o le vaa foi ua afu lana tautua le Lady Naomi. Tou manatu lava i le taimi foi sa ta feiloai ai i le uluai taimi ma e saunoa mai ai i fuafuaga uma. Ia ua toe sau uma na ala mafaufauga ina ua vaavaai atu i si vaa. Ia, talofa e, ma lana tautua i le atunuu. Ia, e te manatua Tapuala, o le aso lena na ta o faatasi e le Lady Naomi i Savaii. O lea ua ou alu e tapena lau faiga palota laitiiti. Ia, e sao saunoaga. Lea sa ta talanoa atu ai i luga o le Lady Naomi i fuafuaga o lea o le a faatino, manatua o le taimi lena ua ou faamavae. Ia. O lea o le a ou alu e tapena tulaga o le palota laitiiti, ia ma le faamoemoe na ta talanoa atu ai lava i luga o le vaa. Ia atoa foi ma le ta tatalo atonu e maua lou avanoa i le Alataua i Sisifo. Ia, mo lava. O le ta talanoaga lena na fai i luga o le Lady Naomi lea ua e taua. A lea ua ou agai i Savaii e tapena le tulaga o le faatulagaga o le palota laitiiti lea o le a fai ia Aokuso. Ioe. Ia ma e le mafai ona galo ona ua matau foi ua o le aso na faagoto ai i le moana le tautua foi a lenei sa o le atunuu. A ua oo i ai le ta tala, ona o le tala faasolopito lea i lea aso sa ou alu e tapena le faiga palota. Ui o lea. Foi lau Afioga. O le poa lena na i ai i luga o le sitasi televise lau saunoaga. Ou te manatua, le le i leva ana i luga pe le i atoa ese 3 minute ae toe fai ese. Ia, o ina foi Tapuala na e silafia ai, i le taimi lava lena, na fanau ai ma le tatou Soalepule. Ioe, moni lava. O le taimi lena ua amata ona ou alu e faaalu faasalalauga e tau faatoatoa ai foi finagalo o lea ua amata ona faataumatatao mai i le tapenaga o le palota laitiiti. Ia. Ona o le tulaga o le tautalitali atu o le osofai mai i le taumafai ina ia lepetia lau faiga palota. Sao lava. Ia peitai, o i ina foi i le taimi tonu lena Tapuala, ia na mafua ai loa ona tupu le lagona ua tatau ona sulu i se isi ualesi faasalalau, ona ua tapuni uma ualesi faasalalau a Samoa, e mafai toe fai se faasalalauga. Moi lava. Ia lea na mafua ai loa ona sulu atu i le EFKS TV. Ia, ma taupule ai loa le faatanaga na aumai e toeaiina, ua tatau ona i ai se polokalame faalauiloa, faamalamalama, faamanino. Ia, o i ina foi, ia, o lea na fanau mai ai loa le ta polokalame ma le ta camera e tasi foi lea na ta omai ai i le potu lava lenei, le potu lenei lea e avatu ai ta faasilasilaga. Tatou ma le mic e tasi foi lea. Le mic foi lea pule luma o Olo. Le mic maosiosia foi lea o le tama o asiasiga ma le tatou camera pe foi lea e alu ma pe. Ioe, e le mafai ona galo lena taimi leaga o taimi na o le tautapenaga o le tatou faamoemoe. Ioe, ae ina ua oo atu lagona i lena taimi Tapuala ina ua tapena le faiga palota ma manuia mai. Ia, o i ina na ou iloa ai le taunuuga o le faamoemoe e taunuu i taunuuga lelei. Malie lava. Ua maea le faiga filifiliga i le palota laitiiti ou toe tulai mai, ou alu atu faatauto ou ulufale. Ia, ma tapena ai loa ma le tatou faiga palota tele i le 2021. Malie. Ia, ona tapena lea o le tatou faiga palota, ia ua tuputupu ma olaola filemu ane lava le tatou soalepule. Ioe, sao lava. Ia, ma agai mai loa le faatalatalanoaga o sui. Ia, e le mafai foi ona galo le tapenaga o lena taimi i le faiga palota. Ioe, aua sa i ai lava le tulaga o le filifili tatau, filifili mautinoa, ia, ma le filifili ma le talitonu, ia, o i tatou te maua ai ia le manumalo. 53, 53, 54 sui. Ona i ai nai nisi o itumalo sa tailua, ia pe taitasi pe taitolu foi. Ia, uma mai le tatou faiga filifiliga ina ua maea le faiga palota i le 2021, ia Aperila le aso 9, sau le tatou faaiuga ma le tala faasolopito na aumai, ia, 25 tatou. Ia. 25 ia le HRPP lea o lo o tu i le Malo. Ioe, ia, ona agai lea o le faiga filifiliga, ona e toatasi le tutoatasi o lea sa taufao i ai le tulaga o fea lava e agai i ai lona finagalo. Ia, o le tulaga lena e agai mo le faatuina o le Malo. Peitai, ia, ua maua le faiga filifiliga ua agai mai le Afioga ia Tuala, ia, ona 26 loa lea o tatou. Ia, e 25 le vaega o lo o tu i le Malo. Ia, ma o i ina Tapuala, o nai taimi e le mafai ona faagaloa, leaga o i ina na fotuai mai loa le tele o luitau lea e oo mai lava i le taimi lenei o lea e tau fofo atu. Ona ua le mafai ona taofiofia le tulaga o le tele o auala ma isi mea faalavasai solo ma le tulaga o le tele o isi felavasaiga ua tutupu ai loa ma le tele o tatou finauga ma faamasinoga sa fai. Malie. Ia, ma e le i gata i ina, na uma foi le faiga palota tele, ia ae tulai mai le 10 faiga palota laiti. Ia, mo faiga faamasinoga. Ioe, taimi o faamasinoga ma le vevesi foi o tagi masani o le faamasinoga. I le Tulafono foi lava lenei e tau faasaosao atu o le faiga palota i le tele o suiga na fai. Ae uma ane lava, e tele lava faamasinoga e fai. Ia, iu mai le faiga faamasinoga tele foi na fai, sau. Ia, ua manumalo ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i isi nofoa e 5. Ia, moi lava. Lea na fotuai mai ai Aleipata Itupa i Lalo, ia o Falealili 2, Safata 2, ia o Faletuamasaga 3, 2, ia ma Falealupo. Ia. 5, 5 sui faaopoopo. Ioe, ona uma laia o le 26, ia ae sau ua 31. 31. 31 ai nā sui. Ia, ona maliu lea o le sui o le Fale Vaimauga. Ia, le tofa foi ia Tapunuu. Ia, fai le faiga palota. Ia, ae tulai mai ai le afioga ia Lautimuia, le se Vaai. Ia, maua ai lea o le 32. Ia, ona oo mai loa laia ina ua finagalo itumalo e 3 nei o Faleata 4, Siumu, ia ma le Vaa o Fonoti, e liliu mai lo latou vaa e lagolago le Malo. E lea foi sa fai ai latou faiga palota. Sau le faaiuga, e foi uma mai itumalo nei e 3. Ia lea la ua auai faatasi uma ai itumalo, ona siitia ai lea o le fuainumera mai le 32 i le 35. Ia, mo. Ma ina ua taunuu le taunuuga o le fuainumera lea Tapuala, o se fuainumera sa tausinio i ai le mafaufau ma le manatu, e tatau lava ona mautu le fuainumera ia e tautua ai ma tauave le faigamalo. ona o le manatu foi lea ina ia maua le malosiaga e soalaupule ai ma tauave le faamautuina o le fuainumera ina ia pasia Tulafono ma ia i ai le puipuiga o mea uma e agai i ai taupulega ma le faafoefoeina o le faigamalo. Ma o le itu lena. Ma o le itu taua lena ua manatu ai loa ina ua amata ona tatou vaaia ua alu i le autafeloa le faasologa, ia ua faapea ai loa, ia ua tatau loa ona tilotilo i lou lava lea lagona faa-Taitaifono, ua tatau loa ona faamautu le Vaega Faaupufai i le lotoifale ma le anofale. Aua o le taimi lenei, ia, na e te silafia e faatoa 4 tausaga. Ua tatau loa ona faamautu, e le gata ina faamautu le fuainumera e faamautu ai upufai o Malo ma Tulafono, faiga faavae ma mea uma, a ua tatau loa ona tapena le oopopo o le Vaega Faaupufai. O le a le mea lea? Ua tatau ona faatu lona nofoaga tutotonu. Ua tatau ona fai lona maota e mapu i ai. Ua tatau ona fai ia tulaga uma lava aua le afifio mai ma tala mai aao o le atunuu, fonotaga faaletausaga, o tapenaga faalotoifale, ia ma mataupu e tatau ona fai le nofoaga tutotonu. Ia, e le faapea la e faapito manu ia tasi i Tumua nei. E fai le nofoaga tutotonu i Upolu nei, e fai le nofoaga tutotonu i Salafai. Aua foi o le manatu ia avea se mea e toaiga i ai le tulaga o le ofaga mai o sui lagolago uma ma tulaga o itumalo lagolago uma. Aua afai e fetuunai i le taimi lenei, 17 itumalo o lea ua i totonu nei o le faamoemoe i Salafai. O lona uiga, e tatau foi ona i ai se maota lelei o le Vaega Faaupufai Salafai, faapena foi la Tumua nei. Ia, ua tapenapena malie, ia ma faatulaga tulaga uma o ata, ia ma le faamoemoe e amata ai le galuega. O le mafuaaga tonu lena o sailiga seleni lea ua tapena a Tapuala. O le faamoemoe la lea e i ai nei, e le gata la i Samoa nei, o lea ua faafesootai atu ia lala uma lava o le au aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o i le lalolagi atoa. Tutuila, Sila, Ausetalia, Amerika ma Hawaii. Ia, e amata lava i le tausaga lenei. Sa faamoemoe e malaga i Hawaii i le masina lenei. O lo o taupule tulaga i avanoa o vaalele, ia ma tulaga uma lava i le taimi talafeagai i tulaga o taimi fono ma mea uma faapena. Ia ona tapena loa laia. A o le faamoemoe, e pei uma lava la o le faamoemoe lea na tapena nei i le Aso Gafua lea na uma nei. Tapena le faatasiga fiafia, faamanatu ai le aso soifua, ia ma tulaga foi o le faatalatalanoaga, e aumai foi manatu ma lagona i tulaga foi faatalanoa faasemina, ia faakoniferenisi, e aumai ai foi manatu o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia aua le tulaga o fautuaga ma timaiga mo le tatou faigamalo. Ae lilifa lava la mea uma i le faamanatuina o le aso fanau, ia ma saili tupe mo le atinaeina o le Vaega Faaupufai. Malo, malo faafetai, malo le tanoa i lau Afioga. Atonu foi o la ua faafofoga maua le atunuu, aemaise le au lagolago ma i latou, ia, e le i susu ea le laupepa lea i le latou matau, lea ua fola manino e lau Afioga le faavae, aemaise, ia, o le faataotoga mai o le Vaega Faaupufai, seia oo lava ina ua see atu ua 4 tausaga. Ia, o lea lava e laitiiti, tulou, tulou le upu e to'a ia te au. Ia, ma e momoli lava le agaga faafetai i le soifua galulue ma le soifua tautua. Lau Afioga i le mataupu lava lea i le faataotoga o le Vaega Faaupufai ma tulaga, ia, o lea ua faafofoga le atunuu i le silasila mamao a lau Afioga ma le Vaega Faaupufai, ia, i sona ofisa tutotonu, ia, aemaise, ia, o se nofoaga e tapuvae tasi i ai faamoemoega tetele o le Vaega Faaupufai, ia, tainane o le faamoemoe o le Malo, aua e tua lava i la outou tapenaga. O lea ua maua le 2/3, aua tasi lea faamatalaga o lea e faasalalau lava, e le i maua le 2/3. Ou te iloa lau Afioga o le a mafai ona fai le tele o suiga ma faataunuu nisi o anavatau o lea sa ave i le mau a le Vaega Faaupufai a o tapena mo le palota lau Afioga? Tapuala e, ou te iloa e o faiga faavae a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e le faapea o ni faiga faavae e fai nei uma le 5 tausaga po o le 10 tausaga. Malie lava. Aua e, o le tapenaga lava ia, ia e tapena mo se taimi umi aua e, o a tatou nei, ia o isi taeao. Mo, mo lava. O le faamautuina foi o lona anofale ma lona faavae, o le lava i luga o le tulaga o le faatalanoaina, ia ma teuteu, puipui ma faatupu, ia ma i ai le tulaga o le faatupulaia fesuiaiga mai lea taimi i lea taimi i taimi suiga tatau. Malie. Ia, ma o le fuafuaga ma faamoemoega uma o lo o tapena, e mavae atu tatou, ia ae i ai latou ma le latou foi taimi e omai e taupule ma tauave. Faaauau. Ioe. O le mafuaaga lena, ma e pei lava ona fai atu le taimi ua sola. O le tapenaga, e tatau ona tapena le fuainumera ina ia atoa, lea sa ta taua muamua. O lea ua atoa le fuainumera e i ai le tulaga e taua ua secure, sefe, atoa. O a gaoioiga a le Vaega Faaupufai e mafai ona fai, ua mafai ona faatino. Tulaga tau suiga o Tulafono, tulaga tau tonu fai, o fetuunaiga i mea e faamalosia ai faiga faavae a le Malo, o fetuunaiga e mafai ai ona faagaoioi le malosiaga, mafai ai ona faatino tulaga a le faigamalo. Malie lava. A o le anofale lava ia o le Vaega Faaupufai, ua tatau foi ona tapena, lea sa ta talanoa ai. Tatau ona i ai lona nofoaga tutotonu, e tatau ona faatino tulaga o ana fonotaga i tausaga uma, pei la o le mea lea na faatino nei. E tatau ona malamalama pea pe lagona finagalo a le aulagolago i taimi uma e faatulaga ai mataupu faapenei. Malie. Aua e pei lava o le mataupu na sii ai foi le fala ma savavali ia Samoa, o le, o le fautuaga lena, ma e o manaoga na, ma o le folasaga lena, e tatau lava ona vavalalata lelei mea o lo o faatino e le Vaega Faaupufai ma manaoga ia e sau mai tua i le aulagolago. Malie A o lou lava lea lagona. Ma e pei lava o upu ma tala sa fai i le taimi o le savaliga a o taumafai e faasufi le tofa a le atunuu. O le a le mea tou te finagalo ai? O le a le mea e manaomia e Samoa i le taimi e tatau ona faatino? O a mea e manaomia i le tulaga o fetuunaiga o mataupu faalotoifale, tamaoaiga, ekalesia, faatinoga o le tu ma le aganuu, fea tatou te o i ai, fea tatou te agai i ai, o le a le mea e fai? Ia, e le na ma se laina Tapuala i le tulaga o le anavatau. Ia. Anavatau lea lava sa savavali ma le Vaega Faaupufai. E le i faapea la na muamua agai o e fau ni fale pe fai ni nofoaga tutotonu, pe tapena nisi mea, leai, na muamua fau le anofale. Ia, o le a le anofale? O le anavatau lea na faamatala i le atunuu. Afai e aumai le faatuatuaga Samoa, o mea ia o le a fai. Manaia. Afai e aumai le faamanuiaga Samoa ia i matou, o mea ia ua matou tautino atu, o mea ia o le a faatino mo le atunuu. Ia, moi lava. Ia, ou te iloa o la e faafofoga mai Samoa ma itumalo uma, o lea foi i luga o upega o faamatalaga le lasi ma le lasi, ia ma le anoanoai o upu ma tala, aemaise tautinoga na tautino i le atunuu. Ia te au lava ia e lagona lou agaga mafanafana, aua ou te talitonu, e i le va o le 80 i le 90% o upu uma ma tautinoga na fai i le atunuu, i atinae, faiga faavae, o Tulafono, o mea uma mo le faaleleia o le tamaoaiga o le atunuu, ma mea uma lava sa tautino e mafai ai le tulaga o le folafolaga i le atunuu. Ia, molimau pea Samoa, o lea lava ua faasolo ina sao i maomalie taualumaga o fai. Ae o lea faatoa lua ma le afa i le 3 tausaga talu ona tulai le faigamalo. Moi lava. Ioe, ma o le tulaga lena o lea lava e e toafimalie ai pea le manatu ma le lagona, ona o lea talitonu, o lea lava e o faatasi le futia ma le umele i le taimi o lea e faagasolo ai le tausaga ma le taimi o le nofoaiga, a o lea lava e tatao lava i le faatinoga o tautinoga na fai i le atunuu. Ia, e ui foi lava ina tele mai le sa'i o isi, o fea le mea lea, o fea le mea lea, ia, a o lea e fai atu, malilie onosai mai. O lea lava e faasolosolo atu ina se i taunuu i le tausaga mulimuli, ia po o le toe sekone o le uma o lenei nofoaiga, ia ona tatou matau loa lea, po o a mea ua faatino, o a mea e tatau ona faaauau le faatinoina. Moi lava. Ia, ma o le tulaga lena, e tatau lava i totonu o le lotoifale o le Vaega Faaupufai Tapuala ona faamautu. Ia, mo. Faamautu aua o nei matou, ia, a o tupulaga o lalovaoa o e fananau mai e tauavea le faigamalo mo le lumanai, latou na e faaauaua. O ai lava? Moi lava. Aua e le faapea o le a matou tu faamauga, ia pe matou te agai pea e umi le ola ma le soifua, leai. O le tapenaga ma mea uma nei e fuafua mo le lumanai, Tapuala, e tapena mo e le i fananau mai. Manaia. E tapena foi mo tupulaga o lalovaoa o filifili lo latou soifua e o i upufai o Malo. Ia, ma a faataua le mea lea ia o mai e tauavea le faigamalo, o mautu ma lelei ma o la e maopoopo le faigamalo. Ioe. Transition is very, very important. Ioe, e leaga le omai o tupulaga fai mai, ae omai tau toe togafiti ni faafitauli. E leaga le omai ae toe omai toe amo se avega na fai e nisi. E matou te manatu e le tatau ona omai toe see i se vae lea e taumafai nei le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o lea tau, lea tau fai nei. E manatu ia omai, ua mafai ona o latou omai e toe fai se isi galuega ia sili atu i le galuega sa taumafai i ai le taitaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma e lagona lava le agaga faafetai, ona o lea e toafimalie pea e ui, e ui lava ina tele luitau ma tele faafitauli, a ua manatu o lo o tapena pea le auala e soalaupule ai le tele o mea ia e tutupu. Ia, na foi sa faafofoga le atunuu i le saunoaga foi a le Minisita o Tupe i le la vaiaso. Ia, o se tasi lena faalau uma o le taunuuga o matafaioi ua maea ona faatino. Ma o le fua vaaia lena o le taunuuga ua taunuu i ai le galuega ua faatino. O a mai tatou Tala o le Tupe? O a faatinoga o mea na faatino i le Tala o le Tupe? O a le tamaoaiga o le atunuu? O a tatou tupe maua? O a totogiga o tatou aitalafu? O a tatou tupe faaleoleo? O le a le fuafuaga mo le lumanai? Ua faafefea ona faasolo poloketi ua uma ona tautino i le atunuu? O a mea ia o le a fuafua mo le isi 10, 20 tausaga? O a faiga faavae ia ua fai? O a Tulafono o lea o le a toe teuteu? O a mea ua faaleleia i totonu o le atinaega o nuu ma afioaga? Ma o le tali lena Tapuala. E tatau lava ona matua e le manatu e faamautu le faigamalo. Ia o luga atu o le faigamalo, ia o lea e tu i lalo, tulou lava, o lea e tu i lalo o le Vaega Faaupufai. O ai i lalo o le Vaega Faaupufai? E le na o faipule, e le na o Minisita, e le na o le Palemia ma le Kapeneta, o le atunuu atoa. Le atunuu lea na latou fauina o matou tagata ma faatuina o matou tagata ma aumai le faatuatuaga, lea la e tu ai le faigamalo. O i la, e tatau ona matua mautu lona faavae papa. O fea lava la le mea e feagiai ai le matagi, ia o lo o i ai le talitonuga o lo o mautu mea uma. Manaia. Malo faafetai. Taliga Fialogo le saunoaga ma le tanoa i lau Afioga, ia ma e le taumatea foi le agai atu i le lumanai ia ma fuafuaga a le Vaega Faaupufai. E malie lau faalogologo lau Afioga i le Taitaifono le faasoa a nisi foi o tamalii o le tatou atunuu i inei i le Malo tele. E faapea le latou mau, amuia lenei augatupulaga i Samoa. Ua tulai atu se faigamalo ma tuu atu ia faamanuiaga e miliona a le itumalo ia latou atinae. Ona faapea lea o le faasoa a le aualii ia, a ou faalogologo, e i ai le taimi e, o le a maua uma ai lava i totonu o le itumalo auaunaga eseese e oo lava i faletupe. Ia, e ese le taua o le lagona lea ua amata ona iloa e tatou tagata le mea lea e taualaga ai lau Afioga ma le faigamalo e ala i le tatou poloketi miliona. Ia, aua foi Tapuala e, o se tasi lenei o manulauti e ta te talanoa ai pea. Oi lava. O le fesili tupito, ina ua fotuai o le a tapena le Vaega Faaupufai, o le a le tatou mea la a fai e ese ai tatou ma le faigamalo lea e tulai nei? Manaia. O le a sa tatou faiga faavae fou? Faiga faavae e le i faia muamua. O le a tulai ai le tatou faa muamua. O le a le faiga faavae e tatau ona tulai se suiga fou toe tele lona aafiaga. Ia. Tele lona effectiveness. O le a le mea la fai? O i la. Malie lava. Ioe, o le na matuai fulifuli faalaau mamafa i ai le sailiiliga a le tatou economics team i le potua lenei. Mo. Ioe, na matuai tausi lava sa i ai uma nei ma le afioga i le Sao Faapito. Te mo te toa-30 tatou i. Ae matuai fai le faasoa, ioe, matuai fai le faasoa. Ia ae sau le tasi, ia o le tatou poloketi lenei o le miliona. Malie lava. Poloketi lava lenei. Ioe, ia, ona autafi ai lea o le faatasiga, o se poloketi e mafai ona tatou faaagaga ai se tino i tupe, e tofu ai itumalo uma o Samoa ma le vaega tino i tupe. Tatou amata mai lava i le 300,000, 500,000, ia ae i ai lava le lototele, tuu loa le miliona. Ei. Malilie uma loa, miliona, miliona le itumalo. Ia, a o le fesili tele sa i ai uma nai sui sa e, e manatua le taimi lena na o Fiame, Olo ma Leatinuu ma au. Ia, i totonu o le Palemene. Ioe. Sa i ai le loto tele atoatoa, aemaise ia Fiame ma au nei sa mai le Kapeneta muamua, e mafai, e mafai ona faatupe ma faatino le mea lea i totonu lava o tatou tupe faavae ma tatou tupe maua, pe a tatou o atu, fosi lelei. Mo'i lelei. Pe a tatou o atu fuafua lelei, ia, ma faasoa lelei. Ia, na se silafia, na fai atu ai i fafo le forecast. Lea foi sa i ai nisi foi o le au faitau laulu foi o mea tau mathematika. Maoaiga. Economist, accountants, auditors. Sa saofafai uma ia ma maua ai loa le tonu, ia o le a tatou ave lea. O le a faaagaga tai miliona tala i itumalo e 51, fai ai le atinae. Ia, na sa faafofoga foi le atunuu i le tele ma le anoanoai. Fea tou te omai ai ma tupe e fai ai le faamoemoe? O lea e deficit le budget. Ah. Atu ai foi, o a tupe tou te omai e faasoa, o lea e deficit le budget. O upu na na fai na. Uai, aua lau Afioga i le Vaelupe le saunoaga. Ia e manatua o le taimi lena e pei na o oe la e te i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene. Ah, ia na matua vevela ai lua finauga ma le, ma le foi sa Palemia. Ia ma faaupuga na na lafo atu i lau Afioga. Ia o fea tou te omai ai ma, o foi ni tupe o lele i ni tupe, ah. A lea na matua manino lava lou finagalo lau Afioga i le Minisita. E ese lava faiga faavae lea ua tapena. Ah. Ae silasila nei Tapuala i lena taimi, ia, o le lau lava o le taufaavalea. Ah. Ia, sao lava. Sa o a upu na, o fea mea e te sau ai ma tupe o lea e deficit le budget. Ia, sa ou taumafai e talitali malu, aua o le taimi lava lena ua amata ona tapena ia le tulaga o le manifesto. Ioe. Ia, ma ou tautino i ai, e matou te le mulimulitai i a outou faiga faavae. Ioe, matou te o atu foi matou ia, matou faiga faavae fou. We gonna reform and transform Samoa's financial institution. O na ou faia i le Palemene. E sui ai faiga faavae, e mafai ai lana faatino le atinae lea. Mo. Ae silasila la Tapuala i le taimi lenei, o lea ua faatino, o lea ua alu le 2, 3 tausaga o faatino, ma le taunuuga lea ua taunuu i ai le faatinoga o le tatou uluai faasoaina o le tatou miliona tala, ia, na o le faafetai ai i le Atua. Oi lava. E ui ina tele luitau ma faafitauli ma fetuunaiga, a ua tatou matau i le taunuuga e taunuu i ai. Aisea? E tasi le taimi e atinae ai Samoa i le taimi e tasi. E le toe faafesiligia po o ai e afisi, o ai e toso, o ai e sapai, o ai e afusi. No. Ua ave uma le avanoa i le atunuu atoa, 51 itumalo, atinae outou i le taimi e tasi. Miliona uma itumalo uma e 51. O laia o le manuia ma le lelei nai outou lima. Fuafua faatatau faamaoni ina ia atinae ai outou itumalo i le tulaga e tatau ona i ai. Lea la ua e saunoa nei, amuia. E le o le saunoaga lena a le paia ma le mamalu o Samoa lea e alaala i atunuu mamao. Amuia nei nofoaiga ua omai nei, ia ua tali le manao o le atunuu. Ae te silafia oe tulaga o lea ua savali lou 20 tausaga i le Palemene. O le tele o mea nei ua faatino e le miliona nei, sa e faia. Ia. O pili aoga, o le faiga o atinae, o le siosiomaga, Ia. O tulaga o faleaoga, o mea uma nei, e te alu e saili ni tupe, taufai ai. Aua e silasila i le taimi nei Tapuala, ua matuai tulou, ua matuai faamama avega i faipule. Ua matuai mapu i pili aoga, ua matuai mapu i le faatulagana o le faafouina o faleaoga, o tulaga o poloketi o vai, o tulaga o poloketi o auala galue, tulaga o poloketi o le siosiomaga. Ae silasila i ai, miliona tala i le tausaga. Malie lava. E le gata la i lea, ua i ai le maopoopoga ua faatu le Ofisa o le Malo i totonu o itumalo taitasi. Ia, mo. Ua lautele le aapa atu o le Malo, ua le na o le pulenuu ma le sui tinā, sui o le Malo. Ua 51 ofisa a le Malo i totonu o le atunuu atoa, itumalo uma. Faaopoopo i ai ma le toatolu tagata faigaluega a le Malo i totonu o le itumalo. E silasila i ai, 200+ isi galuega fou a tagata faigaluega nei sa fafa'i i totonu o Komiti ma Fono Faavae. O auaunaga na a le Malo. Moi lava. O le lautele lena o le oo atu o lima o le faigamalo e fesoasoani i nuu ma afioaga. Saunoa mai, o le a le mea tou te manao e tapena? Saunoa mai lava outou, o le a le atinae? E a le atinae lea tou te manao e tapena? A lea ua outou vaai ai, ua omai lava le itumalo ia ma le latou plan, working plan. Ia, moi lava. Faleaoga, siosiomaga, turisi, fata lapisi, tapenaga uma o le auala galue, faatoaga, faigafaiva, lafumanu. O le a la le mea lea ua tatou vaai i le taimi lenei? Ua alu le atinae fai faatasi i le taimi e tasi. O le taimi lava la e gaoioi ai le miliona a Aleipata la foi e gaoioi le miliona a Falealupo. I le taimi e tasi. Ioe. A e nofo la ma fuafua lelei Tapuala i le taunuuga. A faapea o le itumalo e tasi ae 10 poloketi e faatino i le tausaga e tasi. Ia, mo. Ia, na e nofo lea ma faatele i le 51 itumalo, ae 10 poloketi i le tausaga, e ova atu i le 2500 poloketi a le atunuu atoa e mafai ona faatino i totonu. Sa mafai ona faatino se mea faapena muamua o se 2000 ma ona tupu ni poloketi i totonu o le 5 tausaga. E leai. E le i mafai. Aisea? Lana foi sa posi atu lava e le Malo le tupe i i. Fai le auala galue i i, faatoa fai i, fai le auala galue i, faatoa fai i. Ua e le taimi lenei, ua tatala le avanoa. Pule le itumalo. Pule le itumalo, le tou paketi lea, o mai e tau mai mea tou te finagalo ai, fai. Pau lava le mea lea e faataua i le taimi lenei, ia faamaoni lona faatinoina. Ma ia sao faiga faavae o le avatu e le Malo. Lea la e saunoa i ai saunoaga na lea e faaamuia mai ai le paia ma le mamalu o e foi ua leva ona papaaao i ina, a lea faatoa faataavili le tatou poloketi lenei o le atinaega o itumalo e ala i le $51 miliona, e le i tupu i le latou taimi a o nonofo foi i inei i Samoa. A o le isi la mea lau Afioga i le Taitaifono, o le latou mau, i le vaavaai atu pe afai e faaauau pea le tulai mai o le faatuatua tauave le sa o le atunuu ma faaauau pea aua o laoutou anavatau e faaauau pea i tausaga taitasi ma nofoaiga taitasi. Fai mai lo latou taofi, i le agai i le lumanai, e au lava ina faamatuu seleni o ni faamanuiaga mo tagata i le umaai o le tele o poloketi o le a faagaoioi i totonu o itumalo. O le latou lagona lea. Ma ua i ai le agaga e toe fia foi atu i le atunuu. Ae afua ia lagona i le faamaite a le Malo e pei ona i ai. Ua ou vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi, ua momoli le faamalo a se tasi o itumalo o le Vaimauga, pe a o le Vaimauga Nu.1 i le poloketi lenei, ia ma le faamaite a le Malo lau Afioga. Ia, ou te iloa o le mataitu lea e i ai Tapuala e pei lava ona isa ai foi le mea muamua, pe faafefea ona faatino. Na, moe lava. O le sili tele lena. O le mea sili lena, e pei foi o lena foi lea sa fai ai foi finauga. E leai se mea faapena e tupu. A foi sa e silasila i ai i upu foi na lafo. E leai se mea faapena e tupu. E leai ni mea faapena e leai ni miliona. E a la ua ou vaai atu, ia ua taulamua le aualii i lana pisa. Na o e tasaini a latou miliona, ua alu kai faalua a le aualii na. Ioe. Ioe, ia, ma o le tautinoga lena, e le, lea ua tupu mea na, lea taua sa faapea mai e le tupu, o lea ua tupu. Ma o le tautinoga Tapuala, o lea e faapenei mai mata o faletupe uma o le World Bank, Ia. Asian Development Bank, ia, ma isi faletupe uma o lo o faia mai poloketi ia, o le faapea nei e omai 300 miliona ae 10 tausaga e roll out ai. E te iloa le mea lea e mataitu mai faletupe o le lalolagi, pe faafefea ona faasoa le 51 miliona ae tasi le tausaga e faatino ai. Ua e iloa le roll out-ina o le mea lea e alu, 51 miliona ae tasi le tausaga e faatino ai e Samoa. O le mea ofoofogia lea ou te matau i le vaai mai a donors nei, po o le a le taunuuga e taunuu i ai, po o le a foi le auala ua lototele ai le faigamalo e faatino. Ae tasi lava le auga ma le faiga faavae Tapuala, o le galulue faatasi. Ia. O le matuai galulue faatasi e develop faatasi Samoa i le taimi e tasi. Aua e leai se isi mea. Aua foi a fai poloketi tetele ia tai pei o isi poloketi lea e oo mai lava i le taimi lenei tai 4, 5, 6 tausaga faataavale se tino i tupe e aumai. A o le faiga faavae lea ua tatou tuu atua, tatala le avanoa e tautino mai ai le manaoga tupito, priority needs o le itumalo. Manaia. Aua o isi taimi e avatu poloketi e le fetaui ma tatou. Mamafa faiga faavae, le mafai ona access. Le mafai seiloga e te alu e aumai le mea lea ma le mea ma le mea lea. Seiloga e aumai lou fanua o i ai lou fanua tumaoti, faatoa mafai ona access. No. Mea lea, le a le manaoga tupito, o le a le mea e mafai ona fai, lea ua faatino. Manaia. Ma o la foi la e vaai mai, e le sese lau tala Tapuala, o la ua tautino le Minisita o Tupe i le World Bank, Asian Development Bank, la ua tilotilo mai, e te talitonu mai lau tala, e mafai ona latou faatupeina le mea lea. Moe lava. Taimi lenei, we are committed. We are committed ourselves to do it ourselves. E prove ai la i tagata nei e ona tupe ia e aumai teu faafaigaluega, e mafai na tatou faia le isi auala lenei lea ua tatou tapena e fai. A lea ua tatou vaai i ai. Malie lava. O lou talitonuga lena Tapuala, there will be a lot of donors offered e a uma le taunuuga o le nofoaiga lenei, ia ae iu ma le manuia mea uma. Ma e tulaga na o lea lava ta te pepese i aso uma, ma aso uma, ma aso uma, ma ave le tuualalo, ma ave le faamalosiau, Taitaifono, sui o le Komiti ma itumalo, tautuana, tautuana. O le manuia ma le taunuu le taunuuga lelei o le poloketi lenei, o lena i outou aao. Moi lava. Ioe. Ua lava le taimi o mafaufauga foi ia, tulou lava, ia na o le laualo lava ma le taimi lenei. O le poloketi lenei e atinae ai ma fuafua ai e o mulimuli mai, ma ia mautu ma lelei atigaʻena o itumalo, lava taumafa, lava atinae, lelei le siosiomaga, lelei le tamaoaiga, lelei aoaoga, lelei mea uma mo le faatinoga o le atinaega o le itumalo. Ma e le ni upu e avane ai, ou te matuai ou vivii ae ma ou faafetai i le Atua, leaga o lea ua vaai, o lea faatoa tasi le miliona ua i fafo Tapuala, le matou asiasiga lea na alu e matautia, e matautia, e matautia, lau lea mau, lea e tau roll out i fafo le lua, ae o lea e feagai ma le tau faamaopoopoina, faasaosao, faatulaga, fautua, momoli, aua ne i faia ni aigatupe, aua ne i soona fua tupe, aua ne i faaaoga le tatau tupe, faaaoga sao i le mea o lo o i ai manaoga soifua manuia ai o tatou tagata. Ae pei o le timaiga lava lena le ave, aua a manuia, a manuia le tatou tautinoga lea o le $51 miliona, e le gata ai i i. Moi lava. E siisii pea i luga le fuainumera leaga o le taimi lenei, o lo o ogatusa o nuu taitasi, tailua, taitolu, taifa, e oo i le tai9, tai10 nuu, lea lava e alu i le $1 miliona. Ae a lelei na tatou faasoa le uluai tupe lenei, ou te talitonu, ia, e fesoasoani mai Malo mai fafo e faatupe le tatou mea lea. Pe a vaai mai, e omai, ua siitia tamaoaiga ma soifua maloloina ma ola fiafia tagata uma. Malo, faafetai. Ia, ona o le tatou taimi faatulagaina lau Afioga, matau atu foi e nofo ai Olo, aemaise ona o nisi foi o polokalame faatulagaina i luga o le tatou televise. Ia, o lea lava ua logologo faa-Tutuila i le faafofoga mau a Samoa. Ia, e le gata o le tau amataga maiga o le Vaega Faaupufai, ia, a o lea foi ua oo i le poloketi tupito, aua le atinaega o si o tatou atunuu. Ia, ua saausi lava le saunoaga ma e ioe faatasi i ai o tatou lagona, o le manuia lea o le tatou atunuu sa lilo. Ma e i ai lava le talitonuga ma le taofi e le faualuga se tasi, ailoga e mafai ona tulai mai se isi Vaega Faaupufai e fai se isi mea fou. Aua e pei o la outou saunoaga ma le upu lea sa momoli i le atunuu i le taimi ua sola, o le a se isi mea e ese mai ai lo outou taimi. Ia, ae lafo atu ia lenei vaega i le, ona o le tatou taimi faatulagina lau Afioga, ia, i nisi o vaega e te fia saunoa i ai, ia, aemaise foi o le tapuaiga a le itumalo ma le Matagaluega, ia, ma le tatou atunuu o lea e tapuaia ou faiva lau Afioga. Ia, faafetai Tapuala, o si mea lava lea i si au Matagaluega o analeila sa faalauiloa ai le tulaga lenei o le lapataiga i le tulaga o le fagotaina o le fua faatatau o figota ma i'a. Ona o le faamoemoe lava lenei ina ia taofiofia le fagota faaletatau, o le faatamaia ma le faafagaina o i'a e le talafeagai ma le size e tatau ona i ai. o mo ula, ia, ma tulaga o lo o tau tuufua ae faga, ia ma tulai ai i le tulaga e faasolitulafono ai le fagotaga o figota ma i'a. Avatu ai pea le fautuaga a le tatou atunuu. O analeila, ia, sa faamamaluina ai le tulaga lea o le fagota tatau. Taumafai e preserve, ia ma puipui ma maua pea le figota ma taumafa o tupulaga e le i fananau mai o si o tatou atunuu. Ia o le manulauti lena lea tatou te i ai ina ia maua pea taumafa i taimi uma ae aua le tasi le aso. Sa fai ai la analeila o le aso Faraile, faatino ai le faamoemoe lenei mo Salafai, a ua ou manatu e avatu faatimaiga pea le maimoa mai o si o tatou atunuu, ona o le taua o faafailelega fuga figota, ia aemaise foi tulaga o i'a ma mea uma faapena mo le tatou atunuu. Ae faapito augafa se faamatalaga i le faafetai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu sa lagolagoina le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Sui lagolago uma ma aiga ma kamupani ma latou uma o e sa i ai le tulaga o le lagolagosua, tusa ai foi ma le alofa tulai i mea uma sa tapenaina. Ia, ma sa lelei foi le momoli o le faafetai i le taitai o le sauniga e ala i le upu folafola ma le upu faalaeiau, ia, ma fai mai foi timaiga ina ia tausi pea le filemu ma le vatapuia i faigamalo. Ma o le itu sili lena ma le taua e faailoga ai pea le faafetai ona o le tulaga lava o finauga lava o lo o fai pea i luga o Facebook ma talanoaga o lo o mea o lo o tutupu. Ia, mo le silafia, ia, e le o sii lava se upu Tapuala, na e silafia foi e Samoa. Tasi lava le mea o lo o taumafai atu. Ia, ona o le tulaga o le faamalamalama, faapulapula, faamanino, faasao. A o le toia ia o le va, e leai e ava tele le va tapuia aua foi le va faafeagai ai ma le la itu o le vai. Ae ona o tulaga lava ia o le taumafai pea o le tatou faigamalo ina ia manino ma malamalama tulaga uma o lo o feagai ai. O le aso foi, sa fai ai le fono a le Kapeneta i le tulaga masani, ia mataupu uma sa feagai ai foi i tulaga faafoefoeina o mataupu i Matagaluega taitasi aemaise Faalapotopotoga a le Malo. E faaleoina le agaga faafetai i le paia ma le mamalu maualuga o le tapuaiga pea a si o tatou atunuu, a o alofaiva le tatou faigamalo. E le gata i Samoa nei, itumalo uma, ia aemaise foi le tapuai mamao mai ia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe, ia, tele le sao taua. Tele le sao taua e ala i le tatou GDP, gata i lea o le tatou foreign exchange, o le tatou money transfer. Nei mea uma, e le mafai ai ona tuuvaevaeeseina tatou i le tatou maa togi o lo o lafo i le atunuu. Samoa o le atunuu e fau faatasi. Samoa foi o le vaa e sii faatasi ina ia manuia Samoa, ma o lea lava e faaauau. Tulaga foi i le feeseeseaiga o manatu i nisi o mataupu ma le faasologa, ia, tasi lava le agaga, a tatou manao tatou te manuia, o tatou taunuu le taunuuga lelei, ia o le tatou galulue faatasi, e leai se isi mea. Atonu ua lava mai ma lata mai le taimi o uta ai o fefulituaaiga ma mea uma. Ia, ae talitonu lava e matua mea uma pe a faapea tatou te faatasi ma amo faatasi le avega. Maea foi nisi o fonotaga a Ekalesia eseese, tasi lava le auga. Iu fonotaga i le taunuuga lelei, manuia Tala o le Tupe, manuia le Ekalesia, ia ua manuia foi le atunuu atoa. Ae avea lenei avanoa taua e avatu ai foi le tulaga o faamaisega i nisi foi o le atunuu ua faailagi le folauga, e i ai foi le susuga ia Palii, se tasi foi o tamalii tusitala lauiloa i totonu o si o tatou atunuu. Ma ana foi polokalame ma ona foi faiva alofilima sa talanoa ai foi. Ia, e faapena lava le soifuaga, e leai lava se isi o tatou e le malaga. Ia, o le a foi le tautua sa i ai ia aso sa aafia tele foi i nisi o nusipepa, aemaise foi leitio faasalalau i Samoa, ia, le faigamalaga a sia foi uso. Ae faamaise atu foi i nisi o le atunuu ua faapena foi ona lagia ona o tulaga o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, Tapuala, faafetai mo le ta polokalame i lenei afiafi. Ona lava o lo o maua le soifua laulelei i lena itu o le vai, aemaise foi le tapuaiga a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. e tatou toe fesilafai foi i futia ua sola, ia ma taimi o muamua aua le faasologa o le tatou polokalame. E foi lenei avanoa e alofaalofa atu ai i Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, aemaise le tapuaiga a si ou itumalo, tafa e fia o le lalolagi, o paolo ma e masani, ia malo le tatalo mai o lo o manuia mea uma aua le tatou atunuu ma le faasologa. Faapena foi le tapuaiga a si ou itumalo i Salafai, faafetai le tatalo mai tama faaleagaga, aemaise le itumalo, ia ma Samoa uma o lo o maimoa mai ma tapuaia le ta polokalame i lenei aso. Momoli atu foi le faafetai tele Tapuala, malo le onosai. Faafetai foi le faapalepale i tulaga uma o faiva ma tiute, ia o lo o feagai. Ia o le a tatou felogonai pea, taimi foi o lenei vaiaso tatou faasolo i taualumaga. Ia, tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le Aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae faasoifua ia ma ia manuia lenei afiafi. Malo faafetai. Ua faasausau tautai alii i le faafofoga mau a le atunuu, o le sa saili mafua i tuaau aua le faafofoga tapuai a oe le atunuu pele, ia i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Soa le Pule. Momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Taitaifono, ia ona o le augofie o le tofa, ia aemaise ia o lou tali valaau ia i taimi e valaaulia ai le tatou polokalame lenei o le Soa le Pule. Manuteleina le faasauga a le atunuu ma lana faiga malologa. Momoli lo outou soifua ma lo tatou ola i le aso ua tofa. Ia ae momoli foi le agaga faafetai i a tatou sponsors, sili le ate oe o lo o e tapuaia lenei auaunaga. Faamalo atu foi le tofa faamoe, ia aemaise ia le susuga Asiga ma le latou foi vaega, ia mo le galuega fita o lo o feagai ai. Alei le Atua i lau Afioga i le Taitaifono. Tai. Maua lou soifua laulelei, ia, aua lava le feagai mo faiva manaia, ia i le tautuaina o si o tatou atunuu, ia aemaise o le Vaega Faaupufai. Foi mai sa matou tala Samoa, manuteleina lava lenei tauafiafi, tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia, alofa atu Tapuala, manuia le afiafi Samoa. Faafetai. Tofa soifua. Soifua ia.